Шупашкарти шкул ачисем чӑваш чӗлхине ашшӗ-амӑшӗнчен ытларах хисеплеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институчӗн ӗҫченӗсем ҫапларах пӗтӗмлетӳ патне пырса тухнӑ. Социолингвистика ыйтӑмӗ ирттернӗ вӗсем. Тӗпчеве йӗркелемешкӗн республикӑри сакӑр хулари 31 шкулти 750 ачана явӑҫтарнӑ. Чӑваш ӑсчахӗсем социолингвистика ыйтӑмне пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ирттернӗ. Вӗренекенсен 100 ыйтуран тӑракан анкетӑна хуравламашкӑн тивнӗ. Ӑсчахсем хӑйсен умне тӑватӑ тӗп тӗллев лартнӑ. Ачасем чӑваш чӗлхине пӗлесси, тӑван чӗлхе пӗлесси ӑруран ӑрӑва куҫасси, чӑваш чӗлхипе усӑ курасси тата ӑна мӗнле хисеплесси мӗнле шайра пулнине тӗпчесси. Шупашкарти шкулсенчи аслӑ классенче вӗренекен 322 ачаран ыйтса пӗлнин хӑш-пӗр пӗтӗмлетӗвӗсем пурне те шухӑша яма тивӗҫ. Чӑвашла яланах хаҫат илетӗр? Нет. Ҫук. Ҫук? Я плохо, честно говорю, разговариваю на чувашском. С родителями, да, по-чувашски. Отвечаю. Бывает иногда. Но очень редко разговариваю на чувашском, не знаю почему. Ыйтӑма хутшӑннӑ ҫамрӑксен 29 проценчӗ шухӑшӗпе вӗсем чӑваш чӗлхине пӗлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫав ачасем каласа панӑ тӑрӑх, вӗсен амӑшӗсен 53, ашшӗсен 55 проценчӗ ирӗклех чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вӗсен ачисене лешсем хирӗҫ мар пулсан та тӑван чӗлхене вӗрентесшӗн мар. 322 ачаран ашшӗ-амӑшӗпе тӑван чӗлхепе ҫеҫ калаҫаканни вуҫех те ҫук. Ачасен 80 проценчӗ ашшӗ-амӑшӗпе вырӑсла кӑна калаҫать, 17 проценчӗ чӑваш чӗлхипе те усӑ курать хутшӑнура. Тепӗр интереслӗ самант чӑваш чӗлхине тӑван чӗлхе тесе йышӑнакан ачасен 20-30 проценчӗ вырӑс чӗлхиллӗ шкула ҫӳреме пуҫланӑ хыҫҫӑн чӑваш чӗлхинчен сивӗнет. Аса илтеретпӗр, Шупашкарта республикӑри ытти сакӑр хулари пекех чӑвашла вӗрентекен пӗр садик те, пуҫламӑш шкул та ҫук. Район центрӗсенче те лару-тӑру ҫавӑн пекрех. Кун пек пулсан чӑваш чӗлхи пӗлтерӗшӗ татах чакса пырасси куҫ кӗрет. Игорь Поручиков, Республика.